nýbökuð brauð á mótnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Maggi, bara svo við spyrjum, hvað voru Valsmenn að gera fyrstu 40 mínútur í leiknum? Við vorum bara, komum ekki klárið til leiks að því virtist og ég var mjög hissa á mínum mönnum. Við höfum ekki verið að spila svona, ég man bara ekki hvað síðan hvenar og vorum bara á hælunum og hlupum ekki nóg og vorum ekki að berjast og bolti var ekki látið ganga eins og við erum þekktir eða höfum verið að spila síðustu vikurnar og það var bara hræðileg fyrir áleik. En þú sendir skilaboð með því að taka næsta strax út af? Já, mér fannst bara að við urðum að gera breytingar, það var bara ekki þetta í lagi hjá okkur fyrir áleik og urðum að gera breytingar, taktíska breytingar og við gerðum það og mér fannst það snarlagast við það og mér setna okkur mjög góður. Þetta er rauninni svart og hvítt bara þessi fyrir áleik. Já, mér fannst nú samt einhver yfirburður framar í fyrir áleik en við vorum samt alveg á hælunum og þeir voru betri en við komumst yfir 1-0 fyrir náttúrulega einstæma klaufaskap í okkur en síðan fannst mér, eins og segir, svart og hvítt, seinni hálfleikur var alveg mjög góður, það var ekki þátt að setja út að við sköpum nógu mörg færi til að vinna leikinn, við brennum að víti, við jöfnum snemma eins og ætluðum okkur, en jafna snemma og hafa allan hálfleikinn fyrir okkur, þurftum ekki að fara að flýta okkur í okkar aðgerðum og gekk þar alveg að þið flest upp með maður, við skorum ekki vítinu og það dýrt. Varstu reiður í hálfleik? Já, frekar. Veistu að heyra það? Já, ég var ekki sáttur í hálfleik, það er ekkert leiningamál og við tókum, hérna, tókum gott spjall og mér fannst þeir koma að tilbúin í seinni hálfleik. Frábært seinni hálfleik? Já, mér fannst það mjög góð seinni hálfleik, við spilum bara vel á löngu köflum en það var ekki nóg í dag en maður verður þó að taka hattinn ofan fyrir þeir reyndu og við spilum fótbolta og við gerðum það sem fyrir á lagt og en það dugði ekki til að skila okkur þremur stigum en verðum við ekki bara taka sér að tefli og þessu menn. Kannski einföld spurningu, hvað fannst þér virkilega breyta sjá þínu mennum? Þessi breytingin á leiðinu var gríðarlega milli hálfleika, það var bara eins og að menn hefði bara fengið vítamín eitthvað. Já, það var náttúrulega fyrst og fremst fórum við bara að senda boltan og hreyfa okkur og þora að spila og færa hann á milli kanta og rólegir á boltan, ekki dundra hann bara fram og líka hreyfing án bolta, þegar seinni boltan voru detta niður vorum við mættir á og unnu þá og vorum bara ákveðnari allum okkur aðgerðum og eitthvað meira sjálfstur, skoru snemma og fá sjálfstur við það og það virtist svona allavega það eitt og sér, hjálpa okkur mikið. Rúnar Már byrjar á bekknum, kemur inn á hlutinu var að breytast, af hverju hann ekki byrjarlega? Hann var bara liðspilað vel upp á Akranesi, Rúnar að koma upp úr erfið meiðslum og hefur lítið æft og ég taldi að vera bara ekki klára 90 mínútur og þess vegna byrjaði hinir, það voru allir að spila vel á miðinu upp á Skaga og fannst engin ástæð til að taka hóttúrleginn. En hann sýndi þetta að hann komin í bóðsliðið? Já, Rúnar komum vel inn í þetta og eins og allir í seinna áleik, það voru bara Rúnar er hörkuleikmaður eins og allir vita og vonandi bara er hann komin í form til þess að byrja leiki.